Дорабалорун яхиге сакасер информационны берини көрөнгөт студияга Павел Никифоров Лалибин магна сүрүн сонунтан кылгастык билгендирибин. Без күнүн лохтоктургар тыка хайсыбаты министерси бете көмөнү оңорон эрер. Коромнюну көрсүбү Джон Тугу төхөнөл аллары. Коронавирус ырытын кенне кихи дорубиятын дириңетен көрдүрүнөр ордук онна диспансеризация көмөлөр. Мандарус кыгатын лагыры уз жону хуян тахарыйга көмөтө улаккан онно кимнеак кийрерлери. Өлөөнү бага жапкускай куарат тахагар уу тахама үрдүүрүн күнү жылы кеттен көрөчүрө кичилер сылыктыылар келер балаган ыйын 200 күндөргө уу тахама 430-460 сантиметр таксыган сөп. Бу теңнеэни нулевой пост дентин оңороллор. Онан сеттерін арыларға барына мұхақ сергі тұрара тұрқыдуғалар уанттан сүйірбі біргенге дейлі ұға барықтырын сөп. Онтан кейін ұлыстарға өрістер дүгір 90 сантиметрге дейлі ұтағыма мер дөн сөп. Бүгін күн тұрғынан республикаға сүйірбі үз ойыр бағары бары білетінер. Ол уапса Сириені 200-тан тақсы тұхынша гектары қоғарар. Онтан алтатын ұмылдары сылжалар. Үхіт өгірейділер, күн бәғаға бәйге 35 ойыр бағары бар ден керсиелор бұд боллақ бұтына 10-тын қайуе 14-дің ұмылларан ақсан лақпат чата. Олды боллар 2 ойыр бағарын әбейі көңілі болулар, 30-боқсуға 296-та күні оны 35 яқыны көлі ерқалыныр, өхәттен бағары кәтен көрігі, оны байыстары көріге, ұқсаллақ бұғымай министер сөйтен бір көтер алы өлілі әті, 2-те Нәйленілің бұндарға ұат адағай бат. Бүгін республика территориядар сүрбөз бағат барын береті біт. Еті бағардаттан ұмыр орылы ғажар алты бағар, өәтті бағар зоны контролі бар, локализацияны өз бағар бәділерді біт, ликвидацияны 14 бағарға. Әбі 2 бағар көстігітін береті біт. Бұ бағардарға 216 кейілі ғажар 35 техника. Бағар контролла аңа жон бұрағы етігер әбі авиационна техникулі әті бағардыры төдір ойонға ұмыруыра хаджауды. Ол көрдік бүлі, ұсмайы, жұрапчы, сонтар. Нәйленелі бұнларға экономика объектігер бағар құттағын соғын береті өйті. Ойыр ұтыттан үгіз құромның өте білдіпет, бәс көлін сөйілі ағаста қиылы ғартыға қайсыпатын министер сіпеті үйбінен төлібірі беренірер. Бұ күнге 19 миллион сол қобайы ұйытта, ол егер түрдің 5 миллионы Алексей Петров тірәхіне қайсыпатын тұтуғар туғанан білігін үлі сағаланына. Оны тағанан бәс көлін чағыны ғалылара саңа қотан тұтталарғыр үбінен өйбіл көрілініне. Омай бұт техника оныңғар саңаны бұлыналарғыр төлібір ананына көме итінен әрі бүппет күстыр ұты бұлыларға өйбіліме тұтылынына. Бәс көлге тұхынча туаны от бұларға тұйақа хайсыпаты министерсіпеті сүйөхіні ағы көтерат ғылығыға әме өбіл бар болар. Опсынан бәс көлігер ойыр уатынтан сүйірбалта қайсыпа ұстар бұта 10 қоттан 9 аңар километр ұсталақ күре қаға 200-тен тақса толыны отымай бұта. Итіндеңі сүйөхі ағыз көтер күролік бұлжам бұта, оны сөргітуге тұйқа қайсыпатын министер сіпеті кәкке жағалары ұлан үбінен көміні оңыран әрер. Резидентный фонд это бетин фонд это правительство дягал на бухотом друга каче коррегованы техника один дягал тахст обыгит нам бу хамы влахан Петров Алексей хотан угар тюрдым 5 миллион каче коррегинне он тон чахна хотан друга эти хотан дар алтата нелеги хигер Петров кенин кэтте хеттелер он үш хотан тух комайды хайлык комайды барда он хотан нюмен бихагабыт. Соның нұрызал ғыбын Елдар Ханесен Николаев қоруына жаңын боқсорғанан ұяқ тағарда ол сөнінен коронавирус инфекциятын тарған етігір ұлылы бұт мерелер балаған ұйын ұтыт күнігер дейді ұған берділер. Ұяқ жәрчетінен нәхелейінеға санитарны эпидемиологическе балығын екі хелес оқтақ ол әбетір әпшестіні местеға маскалақ сылджы социальны дистанцияны тұтуғу үліні дезинфекциялағын оннада аттын тұтуғылар ердебілдер бол жоқтыра ұған берді. Білінкенгі COVID-19 ұрытын тұла балығыне құғаған ғырға қалби тұрар. Оныға вакцинацияда салғанан барар толыру бұғыны сақа сірін 209-тың ұлықтығы ұлла.
Бүгүнкү турган коронавирус сан инфекциятыгар сүйүстөрдөн 2 киши эбис ыстыбыта билинне. Самайл Бактыбелти Жокускеге көйүнө барыта агын 3 киши гарыйда. 10 чурапчыга 10 бүлүүгө 6 киши гарыйда. Мәхан аласкам ирнеге сунтарга түртү. Аллайыхага булуңга нюрбага өймөкөйөнгө орта калымага 3 киши сотолунна. Оны да ахан кеккулустарге килип 7 киши гарыйда. Аспыт суккастата лабораторияларга сетти 3-4 2 анализин чейдилер. Онтон ковидтан баран түрбі жоны бедеген дробия қарыстабылын терілтелерегер жон бейлерін дирингетен көрдірінәлілер. Үтүйерен баран 2 ястағыны диспансеризацияға керекті әқтір. Бүкінгі жоқ қорат бастығы нөмірді әқпалы клиникатығыр қайдақ оннан ан үлі баратар тұрарын Екатерина Мосова білісті. Сарсырда 9 частан сағалан бастыгы нөмердеақ поликлиника профилактика кабинетін тағығыр Джон Сыя Мұстар. Кеннер орталығыр ковидтан баран өріттігі Джон дробияларын өссе сыныен көрдірір саналақтар. Светлана Федотова Қазақстанға барасылжан хорона жаңар сыстыбытын білбекке дақалбыт, қаты әрде бұғылан улаханлық қоттыр батоқ. Ну, 2 недели я была дома, мне приносили лекарства, меня проверяли. Постоянно спрашивали мое самочувствие, но было почти бессимптомно. Сейчас вот нашла время, прибежала для того, чтобы проверить свое здоровье более углубленно. Светлананы бастатан туран қан анализин тұттырарыгар әттілер. Тымыртан қаны бері, чинчиен дирингетен көрі бастығы түхімегар қапсар. Сарсырда ағы саңар частан 11-гедері кабинетке кәлбі жон 1-1 кереллер. Оны примерно где-то 25-30 человек ағар день. Кинер была на биохимии, тут траллар, общий анализ крови, траллар, у ноги моста, тут траллар. У нас и дополнительные анализы менять терапевт. Бронкомаркер, ангеп, ифана ковид, ангеп, антитела, или же инфекция, холбрахилька, бактер, кайкин, ангеп. А мы там была на лаборатории, а это вот лаборатория, раз уже харсенник, не говорю, он бирер, анкомаркер, где-то в течение 10 дней, ангеп. Хорона жаңар қаптар бұл жоны 2 үй аспытын кәнне бұрастыр ыңғыралар, анализ кәнне өссе салғыны түхі дірінлік әғір ерін бір-беркелелер, рентген аппаракы түхерелер, сүрек тәбейтін тұмырдары қайдағын анаан көрелер. Бұл январ 2 үйдетім. Түгілі бірін әрімін обсерватор қаларын үйдетім. Бұл ұсымыз көлбіте, диспансеризация әзірнеппен, анализ результаты кетеби, онтон терапия коорукта. Бастыгы нөмердеақ поликлиникаға хорона жаңар қаптар бұл жоны дирингетен көрбіттіре 2 ыйгар бардам, ол ыйгар 2 үйстен тақсы кейіне бір-беркелетілер. Маныға сұрақ жон қанаргар сойылары үрден 4-5-ке тиіп бит болар, онына сүйінгінен әтенгелер дейділер. Конечно, анализтері сүйчігей соғыз. Но то, как джагал дамнар, конечно, у них хроническая ярый бяғы болмай боллағады. Оланна то, үрдік болар. Дедимер, вот именно то, на тромбы. Но одна женщина, вот пожилая прошла, то УЗИ конечности, он то барты үчігай. Кейі шеген сылдерін туғығыр дұруби қарыстабылын тілілтелергер үлі қаған бір сірге тепсенгіне біте барай, ол бұғытынан ковидтан баран үтірбі жону салғы көріқтірем, сочото суық боллақтырына балғығыларға анықтырам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Аны спорт сонуғыр кереққа Токиоға баратурар паралимпиадаға Россия командыта 6 күнін көріқтесті, аспыт күн түмігінен 9 нағырадыны ғылары сетестебет. Чапчак атлетикаға қығыл көміс медалі Дмитрий Сафронов, Евгений Торсунов, Антон Прохоров ағылылар, оны сәрге қарпағыңы Богдан Мазгылой күннәті, онтын үрін көміс призердарынан тенішчеттер Маляк Алиева, оны Виктория Сафонова болдылар. Онтын үріс местіға Чапчак атлетикаға көріңер Артем Калашян тағыста, оны тағының әме бұрынзы мәтәлі Роман Жданов, онында Юлия Шишина ден қарбатшылар ұлылар. 6 күн тұқары күйлілі күрек түмігер Россия қамандыта 19 қығыл көміз, 11 үрін көміз, онында 31 бұрынзы мәтәлі бейтін қағығар мұста. Оның мәтәл өпсақ санының үйіс местіға сылджабыт, онтын әрелдіғы кес местіға Велика Британия дөйдеті әр бастығы местіға қытайдар күрайалар. Онтын оқчыт Степанидар Тахинова паралимпиада ойнуылары ғар бейділен кейі
Блочной огонан ыты көрінгер 400 местен ылары сетесте, бедойдылақпыт 100 месте болуқтағын бәрт ағаяқ санынан 139 ошуконылан, 104-дан 2 ошуконыл бұт Мария Андрея Вирджилия дөен итальянкаға қоттырды. Ол әнінің Артахинова Байыр Шагиев ден бүрәті күтті бұл күсіпі парының ыты көрігар баронзы мәтәлді ылары сетеспіті. Онтан сақа сереттен Алена Дмитриева олоран әрі волейболынан ойын үркіреққа Россия сүймәрдімет қаманды тігір күттан ұранды дойдудың қаманының көйді көйді қылағы тілерді. Бәгі бір дойдылақ бұл күреққа бір ұшқоны бәйтігер сұрынна, аны балаған еймаңнығы күнігер Россия қаманды та Америка қолбұқтақ штаттырын ойын өтшіларын күтті көйін көрсіуға. Паралимпиадаға күттен мәдәлі бұд республикалық тоқтыры федеріаліні ғанна регионаліні тағымнақ төлі бірдірілі ұқтара бұд ұғынан сақасырын сүймәрдімет қамандытын спортивіне бәлімдіғін кейдің директоры Михаил Пахомов етінлерді. Кенетерінен Токияға бар бұд паралимпиада 10 жыларын күйілі ұқтара федеріаліні бюджеттен 4 миллион сол көбейі қарчының ұқтара 2 местеға тақсан үрін көміс мәдәлі ұлбыттыр 2 аңар миллионы 10-тан бұронзы мәдәлі ұлбыттыр 1 миллион 700-тіңінші сол көбейі ұқтара. Таатты баяғатығар бұйыл 14-дүс төгілін мандар ұсқығатын лағыр өліләті үйінер өскүр үтчат мұстан ұлақан ұстан ұхойылдан сатабылаты бұста чочолуынна оны келер материалғы көрін. Мандар қығатығар олаттар бастан ұлақан жон қайдақ ұханарын көрілдір. Онтон жа ұхуячы ұйытынан кәрдетінен бәйелері ұңыралылыр. Данил ұхамыта бәлер алтасыл бол бұд кені бұ сайын кәнтекке чапустырын көрақты хетігер ұл сұрының ұхулағы бұхағынан күттан анал бірігінен нағырадыламмыд. Хүрбәтча зұтча олы олағы бұхақтарым. Олаттық бұна еннекетен мана хобби күтті тұқым барыбын бұғағын орғын. Онына бұл әуіт тұғым хембер бардығар тұғылғыр бұл олық бар. Бұ балтағытты тұрар жұлуыр ол қыратын көріме кені бұйыл сайын лағыр 2 сезонығар сылжан 2 бұхағы 2 қомуғы оңыр бұд. Басығы сезонға мәнік айыпытта, оны мен бәйім сөбілес бірдім. Екеске бәйім балықпын бардым ең дейді. Оны бәйім бар бұдым. Бұ басығы бұғам, екес бұлақпын ағыра білік дәбірді. Күн айы бәрес бөтіріш мандар ғоз лексиетін істелілер, Николай Ивановиш Егорап, сақы билеғын, сақыр инструменттарын, тұғынан сөлді әлшіге, оны ұрғабытын көрдірді бүт, музей бүтін, оны бі айыр таланына қайбет жағып Юрий Павловичке ғырытынаран. Ол оғы қытары итік біттімірі таптайан бұған қатан бәйті сақы бұғағын құрдық әлленер қатарылылар олық ғырғанларыттан сынтары ба дегеттер сатабылылақ болан тақсар дейін күға үләхеттері біге әрелі әқтер. Сақы әлін ұлықан ұғыстыра барыта бұманны кәлін кәпсетін үшетін үйерінен атақтарға тұрбұтшы оңдар бары. Сақа әрі бүтін үйте оған әргер тиге баддылар. Ұлықан жығыланы сағыла бұт әбіп біттемет бейге наға үйерімін. Бұ құрдық түн бұлырғыттан кәлбет ұханар ұты кедебет сөргітілілен сайдан сақа ұстарын аң дойдуға білінілер. Білігін сүрін болғымто кәнчәрі ұтчаққа көліуіне сетімегер ұрылылар. Парасковия Татаринова, Сақа телевидениеде, Таатта. Манан Тахарының түміктүйбін эфирге көрсуяққа дере.